Conta mentira ku di kel jetu. Di kel jetu é modi. Ta li di kel jetu. Minina nu bai, nu ba pila di kel jetu. Minina nu bai, nu ba pila di kel jetu. Minina nu bai, nu bai, nu bai. Minina nu bai, nu bai, nu bai. Nhu ben, nhu ben, nhu ben pa tudu anguladera. Di kel jetu. Pa nu ba pila di kel jetu. Pa pila di kel jetu. Pa nu ba pila. Menina boca é di kel jetu. Imagina mi ku bo do lado. É di kel jetu, é di kel jetu. Oi, só nós dois. Abraçado. Mocinho, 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 pa tudu koladera, mocinho, boa tarde, boas horas pa tudu mundu. N ta spera ma tudu algen sta na paz di Deus. Mocinho, N tra kel otu vídeo pamodi ten kusa ki dja pasa fla. Dja ten kusa ki é dimas, pamodi kel dia u ka ta mete nen tudu mudjer na meiu. Ma prontu, dja N ben pa tudu koladera, N ta spera ma tudu algen ki sta li sta na paz di Deus, mocinho. Buru na txada, sta li xintadu sima sta ku rostu na besta. Teatro, o meu tra, teatro vai entra no meu Facebook. Corre, corre, vai aparecer. Ou vai na, e, na o meu canal na, na YouTube é Verdade pa Fla. U ta pô nessa de que jeito, u ta apanha tudo nha bacandessa lá. Burro na tchada. Mocinho, nga tem um fla um kusa que ele nta fla, nta tonda fla pa tudo com culadeira. Nta fla tudo mulher pa deixa conta mentira. Pa mo tem um kusa, mas só que ta, um ta flado, mas livro eraba tem contigo na vida. Hoje nga caneta na chão. Não nu ben. N ta fla nhos un kuza, nhos ka ta kridita. N ta fla livru ya daba, N atxa kaneta na txon, ma so ki N tra kel otu vídiu pamodi ka ta da pa pui. Ma ka nhos skese na ba na nha kanal, nhos ta subskreve. Nha, verdadi pa fla ke nha kanal. Agora, pa ba oia vídiu go, ta oia di ke jetu, verdadi pa fla, ma tudu algen sima sta li. Si kre oia nha vídius, Basta bu ta bu bai ami ka ta da pa nseta mal di ki si pa mi N tene dja makaku beju ku makaka beja di tudu koba nkuladeira dja ki ka ta da nen pa pa N aseta tudu pamodi ma ta da pa sigin bu ta bai bu ta da bu ta da sigir bu ta oja tudu nha poka burgonha ku nha konsedju ku nha bakandesa sima es ta fla mas verdadi pa fla ma ami ami N ka ta ligas boka di mundu pamodi ami ami N ta fasi nha vida ku nha tilifoni ku nha boka ami N ka ta limia nomi ningen kenha ki ka kontenti o karapusa ya sirbi e ba laba e ba toma banhu o e ba troka trus. Ô e ba trabadja ba sabe di si fidju. Kel-la ki é prubléma. Mosinhu, N ten fla ke N ten fla un kuza verdadi. Sta un monti, sta, sta un monti, má é ka tudu, un monti zangadu, mintirozu. Alén di nos, nu ka ta da mininu kumida, nu ka ta sabe di nos, di nos kasa, nu ka ta sabe di nos trus, nen kumi, nen kel ki nu pui na mundu, nu ka ta toma konta del. Nu para di konta mintira ma nu sta duenti, a ki nu ka sta duenti. Pamodi si Dios, nhos sabe mo ki duensa é fetu? Nhos sabe ma nos un munti omi, si nu duensi ki nu lagadu la, nos nomi é finadu. Nha nhos sabe? N ta da nhos tudu pa nhos toma ajuda. Nhos dexa konta mudjer mintira pa nhos ta fika tudu santu dia, abo tudu dia denti ta dueu, tudu dia kabesa ta dueu, tudu dia bariga ta dueu, tudu dia bu ta diarreia, tudu dia bu ten dor na kabesa. E pa fla tanbe mo mo Faita so pa fla so pa ka Kusé? Nho pui kurason pa fla nho, N ta fla nhos é kusé primeru. Má kurason manda komentáriu. Nho pui kurason pa N pode fla. Pamodi mo si ten kusa ki é dimás. Omi dja bira dja livru dja da pa tudu komu anguladera ki dja gosi dja dja ka ta konta mintira so na mudjer dintu kasa nau. Es ta konta la trabadju. Kel ka poka burgonha ki nho sta nho ta poi kel na burgonha. Ami N sabe ma sta un monti panuleru pa tudu anguladera sta ten dos tipu panuleru ten un ki gosta di furu ten un ki gosta di resebe. Kel dos kusa diferenti. Livru ya daba kel-li Dios ta juda ki kel-li pa ke kaminhu la N ka ta bai. Pamodi ami N ta dexa es tudu ta bira pa nu, N ta toma konta familia moku. Ami N ta toma konta di moku. Nho pui kurason primeru pa kumsa fla mosinhu na komentariu. Pa N pa dexa di konta mintira, pora. Alén di nos é mintirozu, anos é kubisozu, nos é linguaradu, nos é fofokeru, nu ka ta sabe nen di nos própi kabésa, nu ka ta, nu ta konta mintira, inda ka nu ta konta mintira go, ma, ma nu sta, ómi ta fla, dja fla, dja sta duenti, duenti, ti ki ta fla la trabadju, ma ten ómi ki ka ten burgonha na rostu própi, ten algen própi ki si pensa, ten txeu kusa ki bu ka ta di boka pa bu fla ningen, pamodi é fidju. Pa bo, pa bo omi, abo ka sta obrigadu sta ku ningen. Mosinhu, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Mosinhu, so sabi ti undi ki bo sta, bo sabi ma dor ta due sta ku mudjer ki ka gosta di bo. Sta dintu kasa ku mudjer ki bo bu gosta del ka gosta di bo. Ke ta baza ku un pa tudu konkorera sima no nu ta fasi nos omi. Nos omi nu nu gosta. Mosinhu, so ki go, livru dja da tempu antigu na bida, ma kel li sta krebedu pa tudu kobon ku ladera. Fasi li me, paga li me. Bu ta algen? Ta da katxa kadiera ku ta pensa ka ta ta txia kasa, toma banhu, bu ta xinti bu ta goi ke koitadu dentu kasa, purki N ta fla un munti mudjer é koitadu. Klaru ka ta da fiu kanfanhotu ma é mintira. Koitadu no é un é un munti, nhos intende pa ki N ta fla é un munti mudjer kau pe é koitadu di mentalidadi, é koitadu di di pamodi es ta pensa, mosinhu. Kusa ki ten lensu txeu txapéu bastanti. Nos tudu na mundu nu nu merese ser filis. Mosinhu se sta ma ti undi ki no dintru Europa nu ta katxa kaiera nu ta da paru nu ta da ma nuse kili kila nu ta u ta oia mudjer ta pu kabelu postu ta da katxa kaiera u ta oia ta ta pinta bexu ta da katxa kaiera mas mosinhu nos tudu nos é kana nos tudu nu ben na mundu nu ta bai un dia ma pamodi ki nu no tudu algen kre kre ten bon mudjer tudu omi kre ten bon mudjer tudu mudjer kre ten bon maridu i bo go i ka bo mudjer bo ka bo maridu. Modi ki bu ta kre tene? Pur isu ki N ta fla nhos kuza. Livru dja daba. Oxi na papia, Dios da-m un amostra. E mostra-m la prizera na txon, na kenha ki sta li, ki oi na kel otu vídiu ma N atxa kaneta na txon. N ka sabe kenha, ma kel-li livru dja da. Imajina un kuza. Algen ki nos é zangadu, pilingadu, ki nen mininu ke ki bu pari dintu kasa, bu ka tra kumida, ago sa ta konta-m, abo bu ka sta obrigadu da mudjer se ka diabu nau. Ka meste konta mintira pa no pa pa pui pa ta fla ka go ka go gosi go gosi go e ka ta e sa ta konta mintira go i ku la trabadju ku tudu e sa ta konta ku dintu tran ku tudu pamodi djes pirdi burgonha mosinhu nos omi nu toma bon atenson ku tra ke ki nu ta poi dintu boka pamodi ten munti algen ki ten gana atxa kusa fla pa fla so ke dintu kasa kuda kusa fla dja sta bon ko meste ba da algen pa fora algen la trabadju nos trabadjador anos e familia tanbe. Nos é un família pamodi bu ta pasa ténpu na trabadju. É pur isu ki bu ta rupeta koléga trabadju. Ma si koléga trabadju ka ten nada aver ku dintu bu kasa. Pamodi koléga trabadju ka ta paga renda. Ta fika ta konta, ah mi, mo minha mudjer gosta di. Abo mosinhu ka ta da nhos burgonha, nos un monti dintu tran ta fika ta bazofia. Ah mi, ah mudjer gosta dimas. Abo mo ki mudjer ka ta gosta dimas. Abo bu kre bu kre tene 4 ku 5 pa fora, abo di ke ku ten dintu kasa ke ke propi ke ki di bo bu ka pudi kue. Bu ka ta rabenta. Kaba gosi mudjer rabienta pa mosinhu ka ten nada mas sabi ki rabienta zekinha ka ten nada ki mas sabi rabienta zeka diabu mosinhu ku ke ku ta kre ave maria oh nha mai djo kalor ta dan li propi di meia labanta propi so di fla pamodi ten un monti omi ki sa ta konta mintira ta ta konta mintira ta txia kasa na trabadju mosinhu mansu ta konta mintira ta papia ta linguada ta keli ta kela ta bebi ta txia kasa dor di kabesa ta ta txia kasa denti ta doi ta txia kasa dor na kosta ta doi ta txia kasa e tene e tene duensa Mo forti bo abo te doença coitado ta so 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 é pa que go pa que ta conta mentira go abo obo é di bo por isso que ta fala mulheres a nhos é culpado sim abo a ku tem um casal dentro casa é ka empregada ku tem dentro casa não a ku tem mulher dentro casa é ka empregada não a mim ta fala nsa ma não sta zangado pilingado pa tudo gongularia Nen nos kabesa nu ka ta paga pa nu kume no. Ma nu paga kabesa, nu paga kel ki nu ta dadu. Abo tu intu kasa ku mudjer, bu ka ta da mudjer dinheru pa mininu, ki bo ki pode pamodi kabuverdianu sta un munti, ka tudu, sta un munti ki ka bali nada, bu ka bali nada, na o restu é pa mata propi. N ta fla, N ta torna fla, ma livru, livru dja daba tenpu antigu na bida. Pa N fla nhos un kusa li. E ta konta mintira, ah, dor na kabesa, dor na denti, e so txia kasa. Bu ta sai dintu ku amigu, ta ladra, ba kafé, bebe, tranka be na kair, da pa bazofu. Agora ta txia dintu kasa, agora ta txia na hora di rabenta arzenkinha, ta konta mintira, mi sta duenti. Mi sta duenti. Ah, dor na kabesa, ma po manda mudjer i amanti pa rua, fotu di obu ta manda. Un obi fladu ma un monti ma ka ma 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 ka ta mutu ma ten prublema i N ba mediku mediku fla ma mi ten prublema N ka ta pudi fasi txeu ma mudjer fladu pega na tilifoni kuzé ka deba e labanta ti biku ke ta manda manti la Kau Verdi nho dexa di poka burgonha mosinhu se sa un kusa ti kusa tristi ki ten na mundu abo ku mudjer dentu kasa abo ku maridu dentu kasa bu ka ta rifruta bu ta trabadja bu ka ta resebe é sima algen bu ta trabadja bu ka ta resebe é tristi na mundu. Omi ta duense, mudjer ta fla maridu sta duenti, e tene prublema, e ten keli. Ka ten prublema! Si nhos ka ta intesta pa un mudjer, nhos larga mosinhu, nhos ka sta obrigadu sta ku ningen. Ami N kustuma sta ku mudjer, Zé Kadiau ka sta trabanta, N sai di banha ka mi, N ta kuzê? N sta obrigadu sta la? Mosinhu ka ten nada más sabi. Amor si ka sta. Mosinhu dizeju ku amor e ten ku kadera largu. Ami N ta fla mundu N ten kadera largu, pamodi ami N ten kadera largu. Ami N ta konta nha verdadi, ami N ka sta pa mi na boka nau. N ka ta poi na boka nau. Mi inda kel-la, kel-la inda livru ka da pa mi, N ka lé inda. Ma mosinhu konta mintira, bo ku mudjer ntu kasa, mudjer ta sai di trabadju, ta kori di trabadju sedu pa noti ku ta oia otu mudjer ku perna tudu kortadu so trabadja, ta txiga kasa pa sabi di mininu, pa sabi di kumida, ta txiga noti nho ka ta mudjer pa biu. Ta txiga noti nho ka ta pui kel un kusa na kadera, ma po ba pa mante pa roi ki nho traka txa kadera. N ta fla nhos tudu ki da maridu karu ka tra nhos obu, nhos toma karu, nhos toma, nhos ka bu da. É si. Aki nhos ten omi dentu kasa ki ka ta konta mintira, nho pui na trubu na pé da minu kumida. Si ami N ta fla nos tudu nos omi, ami, ami é di ke jetu li N ta fla N ta fla verdadi. Inda ningen ka kustuma fla-m di ke jetu faitan si si nu sta. N ta fla si nu sta pa faitan ku algun kusa. Nunka, nada ki N tene mudjer. Nada ki N tene mudjer, nunka ten, ka ten. Tudu nha mai di fia, nha, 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 nhas amanti, nhas, nhas kusa, tudu sabe. Ami, ami no, ami N ka ta, ami ningen ka ta ponta-m dedu. Ami si N ka pode, N ka ta bai. Ami N ka kustuma txomadu di ke jetu ben ter ku mi, ku pasaji pagu, ku kaisa, ku kamisa, ku sapatu, ku karni, ku tudu kusa. N odja ma, ma mutor sta fraku pamodi ka pode, N ka bai. Ami N kustuma sta ku mudjer nha mãe, ma N ka ta pode ku rabenta kusa, N larga. Sufrimentu ka ta mata un. Si bu ta sta oxi, bu ta sufri, manhan bu ta vense. Imajina un kusa ta koitadu ta fika ta alimenta, ta alimenta si. Nau, i manhan e ta dan. Otra manhan e ta dan. Abo yo sta ma nada ka sta la pa el. Pamodi mudjer ten saia largu. E si bu ta oja jinti grandi la Kau Verdi ta fla ma e ka ten dinheru mas bu ta djobe bu ta atxa xeiu di dinheru. Ami N ta fla nos tudu nos omi, si ami N ta konta mi si N sta ku un kalker mudjer ki nu sta djuntu di verdadi ki nu ta rabenta kusa, si N ka ta konta mintira ma N sta duenti, so ta N po na sonu, ma so ta N po kola na kabesa N ta manda da na kadiera ku na pe, ma so ta N po. Si bu ka kre larga, pamodi ten monti mudjer ki ta tene siklu berdi dentu kasa, ka ta kre larga pamodi e si yo kasa ku si bo ta ten fidju, ma ten monti omi ki ka pa larga nau, ke pa kori ku el. Larga é mutu, mutu faxi, mutu poku. Ke pa kori ku A minha mãe makaku bei. Família, família própria. Ku mudjer dentro kasa ku kaira ki ta ba ku até bu ta anda na kaminhu, bu ta odja Zé ka diabu ta Mosinho, algen ki ta txoma é Jesus Monteiro, bro. Algen ku nome Jesus, ami n ten sorti, bro. Algen la Suíça ki txoma, n ta txomau diki a poku. Mosinho, ami n ta konta nho verdadi. Monti omi ta fla, ah, n ta da pa bazofu. Nhos pergunta, nhos pergunta, dja ba ta pergunta. E nha mãe di filhas, alguém que eu não costuma vive, se mi é verdade, tá falando, a mim tá falando coisa. A mim é cama macho que não homem. A mim sim sabe, nunca pode, nunca tá bem. A mim sim sabe, mas sim, mas sim, mas para nós homens não gosta de 4 com 5, 6 com 7 com 8 com 9. A mim sim sabe que ma 4 estão demais. Ma motor sa ta ba baxu, N ta fika so ku 3. Si N sta ma 3, ma ku, N ta fika so ku 2. Ou N ta fika so ku 1, ou N ta fika mi so. Ami, mosinhu, nau. Kel-li é porkaria ku runhesa ku kastigu. Ma mudjer, pa N fla nhos un kusa, kulpadu un restu é nhos. Abo, abo omi, 3 mes ta konta mintira? É modi, é modi, é modi, Ana, bo ka meste má propi. Mosinhu, pa no é un kusa, bo kome ntu kasa. Omi ta manxi, ta da obu tudu sesta-fera ku sa ta da obu pa tudu kungularia. Abo go dintu kasa go pa ke ku sta go? Fladu, fladu, ta bai pa ba mexi ku obu, omi ta deta di bariga. Ta bria pa esa ta pari. Akil ta di bariga nho so ta pô na ku. Mi ki fla nho pa nho fasi, se ka kontenti mi go. Akil nho sta bariga dintu kasa. Kes mesmu ki nta fla nhos kel maridu ke zangadu, ke pilingadu, ke ordenadu, ki nen ses propi fidju ke sta pari ka ta da. Pamodi gosi dja ben ti na redi sosial es ta papia, es ta linguada, ma e fidju mi ka di si. Mosinhu, nho Deus ka ta durmi. E pa trabadja, pa trabadja, pa trabadja di ki jetu? Deus ka ta durmi, mosinhu. Fidju ka ten nada a ver. Nos mufinés ku nos zangaria, ku nos poka burgonha ka ten nada a ver ku fidju. Pamodi fidju Mosinhu, a ku ta kaba é kusa más sábi ki ten na mundu. Si kre bu ta debe di 200 mil kontu ku a ta matadu, ma dja-m bu ta skese di un bes. Dja-m fla nho pa tudu ken sabe. Mosinhu, na kes óra la, fidju ka ten nada ver. Fidju, si bu ka kre pa fidju ben, ka bu da kuzé ka diabu. Mesmu ki un monti daba na tenpu antigu na bida ki ka tinha kamizinha, ma si bu ata xinta kaba tra, tra, ma bu ka tra, bu ta kai kala i a pari. Gosi é pa da kumida. Ngon ata fla go. Sem konta mintira, omi. Pora, nho dexa bo ka burgonha, nho ta poi na burgonha. Kaba ku e burgonha ka ten mas nau. Ami N sta di kunfiadu di nhos, N ta di kunfiadu di nhos un restu. Ta fika ta papia dintu tren na dintu ku kolé trabadju. Ah mudjer kre txeu dimas. Mosinha ku sa ku mudjer ku ata odja ma mudjer kre txeu dimas ku ka ta aguenta. Larga sedu. E ta buska kel e ta buska kel omi ki ta satisfazel ki ta fasel felis. Abo si dintu kasa abo abo ten mudjer pa fora abo ten ma livru era ten bonti ku na bida. Ku mudjer dintu kasa ka ta mudjer ku gana ta ku sensa na obu. Ku sensa na si obu dintu kasa. E ka ta kume pamodi omi ka ta da. Pamodi si omi so txiga bera desi omi sta duenti. Dor di kabesa. Dor na stômagu, dor di denti, kataru, gripi. Ke go Deus da doença di verdadi. Ago Deus da doença di verdadi. Bom omi ku tem mulher em casa, bu sama ka ta pode aguenta. Mo si sama nos um monte omi cabo-verdiano. Ano nunca gosta di um não. Ano nunca gosta di dois não. Ano gosta di três ku quatro, ka não gosta di mulher di kel outro. É ke kusa ki no nunca gosta. Pamodi gosta di nsin sin ba buska bu mudjer, bu ta fla mo Nelson e ke isu mas akilu, ma bo podi buska pake bo e midjor. Es kauverdianu sa ta duensi txeu dimas. Ami N ta fla go kes presidenti di Purtugal, presidenti di Fransa, presidenti di Luxemburgo, ke presidenti di tudu Europa li nsin, pa es abri un lei. Sima ta duensi txeu ka ta kume kusa, Si tera diretu. Asi bu ta si tudu omi ka omi ta bira prontu na saudi. Abo ta un omi tudu santu dia ta fla no sta duenti. Ta ta na trabadju manxi ta fika ta kansa ken kabesa na tilifoni na ora ora trabadju. Kes meia ora ki nu ta tene e pa nu papia ku bu fidju, ku bu mai, ku ku algin ku ta gosta. Algin ku ta gosta. Ago ta fika ta linguar, ta, ta papia, bebe na trabadju, linguar, kago dja bira nen burgonha ka ta dal no. Ah, mudjer kre txeu dimas. Larga nton. Abo si mudjer kre txeu dimas, ah ke pidi ku ka ta da txoman. Fla di ke jetu pasan li. Pasan li si mora pa un ka ta aguenta kuze, kuze kinha. Ma kela u ka ta fla. Kela bo ka ta da pa fla. Ta sta un monti, ta sta porta ku naris, ta fika na vez di ba kasa, ba sabe di mudjer ku mininu la na kasa, ka ta bai nau. Ta fika ta pega ku konbersa ami nka gosta nka ten seka ku omi txeu nka ten seka ku omi txeu ami omi ami propi nen si ngata bu se mi nka ta bu padrinhu mas porque mi ngata kori di un monti omi bu ta txeu ora di ba ka dja sta na trabadju ta pega ku konbersu ka ta dexau ba kasa nen su ta mata bu ta kontra ku amigu li sin avel li na vila o pa li pa la nho ta kre konbersa pa nho pa nho konbersa ma ka mesti papia txeu. Ami N ta kreba kasa pa ma diskansa. Ta pega kumesu txeu so pa ka kasa. Otu ta kreba fladu, fladu. Ma ta txega kasa na notu, ta txega kasa ta kari porta ketu. Koitadu ka ta durmi nen ti manxi, nen akua kasa da paria kasa ta durmi ki fari go akua ten trabadja ku sabe ma 11 ora ta txega kasa. Ta ri porta ketu si sima ladron. Mo ami ke N ta kre pa nho deba fatada na frenti di algen. Ami N ta kre mulheris pa no nho gosta. Nhos un munti ke ta pasa pa ki situason li dai frenti di amigu pamodi tudu omi ten medu di se amigu kel li nta fla nhos e munti omi ten medu di amigu porque munti omi akua ku amigu si kasa e oja ma mudjer sambe mosinhu ten un buka ten mudjer ki oja omi bunitu mosinhu e ta konpo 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 ta troka ta toma banhu ave otu nen ka ta toma banhu o ki fla xa nka fla kel li é otu verson. Omis, pa N fla nhos un kusa. N ta fla nhos un kusa. Aka nhos tinha família dentu kasa, ki eu sabe ma mutor sta fraku, kusa mo ka ta aguenta kusa. Mudjer é sagradu, mesmu kel ki bu ten fidju ku el. N ta fla nhos di simola. Pake mudjer sta aguentanu nos txeu dimas. N ta fla nhos ke ku ta di verdadi. Omi, ten txeu kusa ki bu ka sta obrigadu, ningen ka ta po faka na piskosu pa bu papia ke kusa ki ta pasa dentu kasa ku bu família. Si kre bu ten bu tolobaska, bu nosenta. Bu toska dentu kasa, ma ruspetal. Bu sta ma nos nhos munti, ma nhos ka ta paga renda. Ma nhos munti ki tene karu, ki tene isu mas akilu. E grasa ki mudjer ku tene dentu kasa ki ka ta dexau avontadi. Ta dexau avontadi. A ki nhos sta djuntu ku algen, nhos ruspeta kel koitadu mudjer. Es ta mata, es ta kadia. Imajina ten un monti ta ten maridu dentu kasa, omi ta da-u so sufrimentu, omi ta maltrata-u. Ten un monti mudjer ki é nosenta, omi ta fase-s tapeti di txon, ta piza, ta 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 fase-s merda, ma es mê ki ta da omi valor. Omi ten un monti ki ki ta skese di propi si kabesa so pa fla-l ma el tene omi. Abo kel omi bu tene dentu kasa so pa fla-l ma bu tene omi. Pa un monti mudjer gosta di sin, pamodi tanbe livru daba tenpu antigu na bida. Dipôs ki bira ta bendedu obu pa truka un Ami N ta atxa ma un munti mudjer tene omi so pa fladu ma e ten omi pa e ka fika pa baxu. Ma si omi di verdadi e ba e kunpra la merkadu. Ami parse-m ma é si ki N sa ta pensa. É ka si nau, parse-m ma é verdadi e pa fla. Nau ami N ka sta pa lumi. Si nhos ten nhos zangadu, nhos pilingadu. É modi Júnior, sabi nau? Ten bu zangadu ku pilingadu, nhos konforta. Ma ka nhos fla ningen. Ka nhos fla ningen, ka nhos kexa ningen dor. Ai, nha maridu é isu mas akilu, N ka meste. Aki omi dja sai, dja ba rabenta pa otu ladu, nhos ta fika la na kasa. Pa nhos fika nhos ta ladra ku algen na rua, nhos ta fika nhos ta papia di algen pamodi ami, abo, abo ta fla kel-li, bu ta fla kel-la. Pamodi tudu algen ten si midjór amigu. Tudu algen ten si midjór amigu. Munti algen ka gosta di obi verdadi. Pamodi nha mãe na komentáriu li sima sta munti algen ki sta ku si dor. Ta tene omi ntu kasa ma abo, abo, abo ka ta rabenta ze ki ze kadiabu ku bo omi. Abo fin di simana bu ka ta oia omi. Abo dinheru di bo omi nen pa si fidju ka ta da. Bu ta fla pa e da-u dinheru e ta rabenta-u. Ten munti ki ta da gidu nel. Ten munti ki ta sotadu. Ten munti ki ta sufri. Nho, nho ta sufri aki da kazu di morti. Nhos ta ben ladra na redi sosial. Aki da kazu ki nho ratxadu rostu. Pamo nhos, munti mudjer ta dexa ti ki, ti ki na ultimu suspiru. Pamo omi é sima fladu buru, aki buru, si buru ka ten mo kabalu ta kume. Nhos sta sima buru. Un restu di mudjer sta sima buru. Kabalu ta fika la es ta leba kumida. Aki kabalu dja farta ta dau xutu na rostu. Nhos toma grandi kuidadu, mosinhu. Ami N ta fla nhos, un monti mudjer, monti mudjer, si nhos sabe ti undi ki nhos é maravilhosa, nhos é linda, nhos é gostosa, nhos ta, nhos ta gosta di nhos kabesa más di ki omi. Pamodi omi nhos ta tra dintu nhos kadera. Omi nhos ki ta pari. Ma é, é kel ki ta fase nhos só merda. Ta tene omi dintu kasa, omi ta, ta, otu ta dadu na rostu, otu ta tomadu dinheru, otu ta basadu konu pa ku família, otu ku fidju dintu kasa, omi ta kume ta fa trosa. Omi ta amiasa u ta nha nho ka intendi konbersu. N ka kre nen papia ki sta sta nobidadi na obidu pa li. Sa un mudjer ku fidju dintu kasa, fidju di otu omi, omi dja kume, dja pegadu na kume, omi ka ta kusa pamodi mudjer sta nosenta mosi. Mudjer é nhos ki pari. Si u sabi mo ku ta sufri pa u pari un omi, faze di konta ku dexa nun omi fase-u sufri. Omi ta fase nhos sufri ku ku obu ki é kusa ki é más fásil ki ten na mundu, ki es ta da pa tudu rua. Kes ta da pa tudu rua ki aves ta buska duensa ta ben ku e kasa. Omi sta txeu mosinhu. Ma tanbe sima nha fladu, Dios danu un amostra. Pui ta fasedu obu di plasti pa munti mudjer sabe ma e ka sta omi. Mosinhu, e bon di sta bo so ki pa sta mal akonpanhadu. Pamodi ten munti mudjer ki ta da gidu nel. Munti bu ta oia munti mudjer so ta fla, ta fla, e dadu pankada, ta fla, munti ya mata kunpanheru. Nhos ba kori fita pa tras, nhos ta oia pamodi ki ben kel morti li sin. Nhos ta dexa un munti kusa ta kumula, munti kusa ta kumula, ta kumula, ta kumula, ta kumula, ki ya ki ta rabenta e ku morti, e ku prublema. Ka nhos dexa bai kila no, mosinha. Ano nu e mundu pa no pa no pa no no e mundu pa ke, mosinha? Pa no pa no pa no ano so sufri ku ta sufri, nu ta pasa mal na trabadju, nu ta pasa mal na otu pais, nu ta pasa mal ku ku nos vida. Inda pa nu pasa mal ku ken ki nu ta ama dentu kasa. Na modi, mosinhu? N ta atxa ma un monti algen aves ta fla si, Nau, N ka ta kre si, N ka ta kre perde nha. Mosinhu, tola baku, zangadu ku pilingadu tudu skina bu ta atxa. Omi tanbe, puteka ku nanpresa ku xurika sta pa tudu skina. Ai, sima bu ta oja un monti omi ta sta ku mudjer, so ta kexa. Ami N ka ta kexa nun algen, di ningen, purki ami N ka sta maradu. Pa N txoma, pa N txoma pa N fla, Oja, mudjer ta fase kila, ta fase kila, ami N ka sta maradu la. Ami si N ka sta filis, é ka konsedju di ningen ki ta pô-m ser filis. Anos, nu ten ki ta gosta más di nos kabésa, mosinhus. Nu gosta más di nos kabésa. Bu ta dexa ómi ki bo bu ta pari, pabia mudjer si sabe modi ki el ta sufri, modi ki el ta kóre risku. Monti mudjer na pari, pari ómi, na pari, ya móre un bês, ya ba pa infernu, nu ka sabe pa undi ki ta bai. Agora, gosta di ómi dentu kasa, ómi ta fase-u sufri. Bu ta poi ómi ta fase-u sufri, ómi ta dai na bo, ómi ta faita-u ruspetu, ómi ta, ta, abo sénpri bu ta sta ku lágua na odju. Traves di omi. É modi nha manu ki giri sabe não? Traves di omi. Si nu sabe, sima u ta fla, mo mi nha mai si algen mexe nha mai N ta mata. Ma bo ta mexe mai di algen. É kela ki é un parti mas puzitivu ma mas negativu ki ten na mundu, na nos na nos, na nos ser umanu. Abo ta fla si algen dai na nha fiju N ta mata. Abo ta manxe u ta dai na fiju di algen. Ami si omi fase nha fiju keli N ta mata. Abo ta manxe u ta fase mas pior. Ma mo si un kusa ki N ta fla ki livru dja daba tenpu antigu ma N na paredi skrebel li sin. Ningen ka sta maradu nau. Justisa dja ben di tudu kusa, ma justisa pa sta ku algen inda ka ben inda. Inda ka ben, nen ka ta ben propi. Pamodi amor ki ta danu amor, e ala bu ta obi munti mudjer ta kori ku omi pa kasa korda, ma ke ta sipara e na rostu, e pankada, e justisa, e kila ki ta da. Ma kel ki Deus da xuxu ka ta tuma. Ma ten un munti ki Deus ta danu ki no ta larga atua. Mo sinha ku sta dentu, ku tene bu kazal. Bu tene bu mudjer. Ten munti algen ki oxi, traves di kes tolisa di traves di kori txada, bo ka nasi na txada, bo ka kria na txada, traves di kori txada, oxi yo perdi tudu kusa, bu ka ten nada. Bu ka ten, mosi ka ten nada dentu ku si familia. Ami ala lonji nha fidju li nsin. Nho atxa ma N sta filis? U ta manxi ba trabadju, u ben bu ben fasi video, u ladra, u da paruru, bu fika u fika grosu nha besta. U a deta, u a yo, pamodi ntu trupu deta. Bu ta kre tene bu familia dintu ku bo. É kusa ka sima nu ta pensa mo si. A ten munti algen ki sabi da sertu. Bu ta oia omi dentu si kasa, ku kasa, ku karu, ku biskileta, ku txon, ku limaria, ku ku kapiton gro propi dentu kasa, na tolisa, na bakandesa. Ami N ta fla mo si, mudjeris, ami munti bes N ta da nhos kuipa. Pamodi ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Aki nhos tene omi dentu kasa ta fase ta fase nhos tapeti. Nhos, djobe, é tristi ki si un omi ki ta paga-u renda, si un omi ki ta pu kumida na kasa, Si é un omi ki ta da mininu kumida, si é un omi ki ki é un omi ku ta fla nau, inda pode seta munti kusa. Agora, kes omi ka obu na kadera perda nho, pamodi N sabe ma kauverdianu gosta di rabenta Zekinha, gosta di rabenta kauverdianu si atxa tudu dia, tudu dia. Ami prosi N atxa nha nha pizadinha tudu dia, tudu dia, pronto, nho verdadi. Depois vem livru di tambe, nho tambe nho kasa ku se mãe. Agora, abo, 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 sim, pode. Abo ta sta ku omi so pa fladu ma sta omi, pamodi pa fladu ta fladu ti omi dentu kasa. E pur isu ki sta munti omi ku mudjer dentu kasa ki un na sala un na kuartu. Si un ta dita kunpanheru, un ku rostu pa kai manti kaiata, kel otu pa manti infernu. E si ki sta ki kauverdianu munti sta dintu di Europa li sin. Nos un munti nu sta kada un pa si ladu. Sta djuntu so pa fladu ma tene omi. Ma kada un pa si ladu. Mudjer ta ten amanti pa fora, omi ta ten amanti pa fora. Munti kin ta pensa ma kre ma ka tradu konta kre. A tradu konta ma si keli keli kusa ka sta sukundidu mas. Bu ta oia mudjer e ta tene kel omi nunka ka fasi kusa ki kre. E tene si kusa kume pa fora, omi ten si kusa kume pa fora. Keli é ka vida mosi. Kela un dia un tempu nhos ta ben dri kunpanheru pankada. Pamodi omi e sima u ta oia mosinhu. Si kre e sima N ta oia dos amigu di meu la Purtugal e ba kasa di mosinhu di ku N ka ta kre fla nomi ma E livru dja da tempu antigu na vida. E ba kasa di puta, ke mesmu mina ke kume, e da, pamo kabuverdianu gosta di, gosta di kume kusa, mas e ka gosta di kume se kusa. Omi ku mudjer dentu kasa, ka ta ba kume mudjer dentu kasa, ta paga 30 eru pa kume mudjer na kasa puta. Mo da kumpanheru soku na boka ki inca denti propi, mi tambi N dexa la, mi N ba nha kaminhu di kasa. E ba txan la di Lisboa. Pa N konta nhos un kusa, tudu kasadu ku mudjer ta kasa, ma so algen di kasa 40. Pamodi la kel otu ladu, nhos odja, nhos odja trabadju di nos kauverdianu. Anos kauverdianu, nos é más pior ki kobra, nu ta mata anbrasadu. Anos é sima topara ka tra pa kasa sapati, ta due, ta due mosi. Nhos odja un kusa obi, omi grandi ku mudjer ku fidju, otu dja ten netu propi. Ba txan, N fla ma la la kel otu ladu, la kel otu ladu, ma la ma ten, ma na bera nha kasa ten kasa di di ke mininas, N ka ta kre fla si pamodi minha mai é mudjer tanbe. Pamodi gen timenti ku amor ka sa kuse ki ta pasa ku bo, ki ta pasa ku bu familia. Pamodi nunka ka bu fla kel agu la ka ta bebe, pamodi ka ta sabi dia di manhan. Modi ku fla pa su sta na topi, ku fla ma ka ta dexa mau, nhos ta oia avion ta anda na seu ma e ta panha algen na txon. Bu ta oia Pomba la di riba ta rakatxa ka ta baza koka mas a ki ta kume ki ta bebe na txon. É si ki nu ta fla nunka ka bu fla ma bo é midjor ki kela ka bu fla ma kela ka ta kontise ku bo. Pamodi fasi kasa ta ta dimora un anu o dos anu o des anu otu nen ka ta ka fasi propi ma romba kau ta romba na un ora. É pur isu ki N ta fla tudu ken pa intende ke palavra li. Ba txen pur isu ki N ta N ta N ta atxa ma munta ken ten mimoria fraku. Nau mimoria fraku nau duenti propi. Doma ka kubi aí, ma gajo ba zoa futa. É bem panhão. Bom, ba coi casa de coisa, mas ba coi na que coque tem que que lá tem co de 30, de, de 15, tem de 20, ba coi de que mais caro, de 30 euros. Três conto. Saco de arroz, lata banha. Ainda com peça galinha ainda. Mas aquele é que tá lembra. Dodó, te à vontade. Tudo tem cepa mulher dentro de casa. Mas que não tá falando mulher que bota que tem também. Mulher que mulher cadeira rixo. U ta a ku ten mudjer na tu kasa ku sa ta kume. Ke mudjer e ta e ta maduri, e ta fitxa, e ta fitxa pamodi so gana toma nel, korpu ta fitxa, korpu ta fika rixu, ta fika rixu, tu ke mudjer ta anda, tu ke ta subi, ke ku ta anda ta plan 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 na kaminhu sima sima xinela ki ta anda ta pla pla nau. Ten ke mudjer ku te omi dentu kasa ka ta mutu kumesa, ma korpu e rixu propi, pur isu ku tu oia kes tipu mudjer la, si kre kota ki omi pega ka ta larga. Ka ta larga. Rapaz di ba djan. Na vez de ba kume se mudjer na kasa di grasa. Di grasa. Não. Ba kume, ba, ba, txiga ba koi kume. Ke mesmo mina ki kume, mo kume, mo fla, mo mina ta kume sabe. Gajo kre tunda kume. Quinto, não, quarto bebê. Gajo kre tunda kume. Gajo ba fla ma kel outro mina ta kume sabe, ma kume sabe. Mo mina kume sabe nka ba faxi. Sama kauverdiano é linguarado, é fofoqueiro. É, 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 ka ten djikaria. Livru dja daba tanbe. Ma ka nhos skese ma dia 7 la Suísa, buru na txada. Gaju fla, não, mo, mo, mi na kume N sabe N kaba faxi. Bu kaba faxi pamodi é dinheru. Tudu ki po paga ta kaba faxi. Bu ta ba diskoteka, bu ta kunpra un garafa di bu ka ta moku. Ma li na kasa bu ta bebe un garafa di bu ta, bu ta ruma. Nhos intende konselhu di ki jetu, mos? Tudu kusa ki é sabi, tudu kusa ki é prigu ki ta da morti, é sabi. Nhos toma kuidadu. Gaju ba fla, gaju tanbe ka perguntadu. La sta más di 10 mudjer. Zequinha di todas as cores. Gaju, kantu gaju sui mai dixi faxi. Mi sta xintadu, mi N konxe mininu la, mi por acaso na bu kusa, Deus ta dan kastigu propi. Ami, ami N kustuma ku mi mudjer go di ke kusa li pamodi, ma ka pa N paga nau. E N leba klienti, N dadu, ma N dadu leba kasa. Mi N ta konta nha verdadi, N dadu leba kasa. Pa N fla nha kusa. Gaju kantu ki ben, ben forti, ma gaju, kusa gaju sta kumedu go. Kes omi zangadu pidi ngadu li. Sta ben kumedu, mudjer ta da kumida pa otu mudjer ka tuma. E por ta omi bazofu, pur isu ki mudjer pa fora ta kre. Bu ta omi 60 anu, 70, gordu rixu balenti, pake mudjer ta da kumida dentu kasa, es ta kume so fin di semana pa fora, es ta guarda. Mudjer dentu kasa ka ta kume, pur isu ku ta oja mudjer, mudjer ku mudjer dentu kasa, ku mudjer ku uma ratxa ka era rixu, e ka ta kume. E ka ta kume, pur isu ku ta oja ki uma ka kume, i tomas mudjer es ta fika tudu dodu, otu ta fika ta, otu ta droga, otu ta, otu ta mata kabesa. Ô ta fika buru na txada. Mi N fla dja, si ka yo xata mi gomi, yo ka tra na ku. Mi mon ka ten trankadu ntu kaiera tanbe. Kadju nhu so kadju mon ki fasi. Kadju kantu ki fla kel otu ma i ka perguntadu, i pa un kau bira linguaradu. Ora, u perguntadu, a omi aki ku un mudjer ki kumi sabi, ka u fla manha bu ta torna kumi. Ami N ka ta fla, mi su na N gosta di si, N ka ta fla ningen, ami N ka abri kara pa ningen. N ta guarda manhan, otra manhan N ta torna, N ta torna pila, N ta torna pila, N ta torna pila. I sima mamai fla ma kantu ki e pari-m, El fla ma el me tinha el me tinha leti poku, el fla ma ma mama un kuatu mudjer di piku brumedju. Ken ki é di piku brumedju dja sabe kenha. N txupa mama di ki jetu? N txupa pur isu ki N benta linguada pa tudu kantu ladera. Ma livru ia da ten pontinhu na bida. I ma ka nhos kese ba na nha kanal verdadi pa fla nhos skreve na youtube pake tudu nha video ta pa youtube. Mozinho, mo ba fla kel otu ma mi na kume sabi mi ta torna kume. Mi ta torna kume, ta lanta di nha mi ta torna kume. Gaju fla no, xa ba kume ma mi. Pila companheiro guerra. Imagina, briga na casa puta, imagina agora dentro casa. Mas es tudo es teni só cepa mulher dentro casa, mas ka ta come não. Outro flado está separado. Cada um, vamos separar dentro casa, ka ta ku ku mulher ku cepa cadeira, nem doença ka ta apanha, nem risco ka ta apanha de panha aflição. Nen nen paga bu ka ta paga dinheru, nen bu ta fla omi ta traze dinheru di si ma kel-li kel-li é un kastigu kel-li N ta fla munti omi ta fla ma mi N ka ta da pa sima omi ta tene sa di kasa ku bebida bu ta enves di ba kunpra dodoti pa mininu na enves di ba manda mamai ki sta ku dor na enves di ba kunpra karni pui na kasa ma bu ta diskoteka bu ta kunpra garafa bu ta katxa kadera ma pur isu tanbe ki fla trubunal di Europa tene nhos bagu na txada poku tenpu nisin gaju ben di Inglatera ka paga dinheru di mininu 18 mil eru ya ta Na frontera pegadu sta dintu kadia trankadu ta tradu koka mi nta fla mi tanbe nka ta da pa pun na kadia asi pamodi dia kusa é ka diabu é sabi rabenta kusa é sabi mas pa pa da mininu kuma ka ta da ami mi dadi pikinoti nta txupa mudjer mama dintu kau verde pa tudu kau por isu ki mi ami npari sedu ami ku do 13 anu dja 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 nxintiba kusa dja dja ntraba leti pa fora txeu na txeu na pai. Grasas a Deus, N ka ten nada kexa. Pur isu ki gosi nha N para. Ma ti inda, inda rapasinhu ata labanta, rapasinhu gosi staba maluku inda. Mozinhu, pur isu ki N ta fla nhos, pa N fla nhos un kusa, mozinhu. Mudjeris, mudjeris, anhos é no mai, anhos é manta, nhos merese. Ka tudu mudjer ka merese nau, ten munti mudjer ki merese propi bafatada, ma pa nu ka da nau. Bafatada, ten munti mudjer ki merese bafatada, ma kel bafatada Ma kuzé ka diabu? E ka bafatada pa da ku mo, mo é pa ba trabadja pa da minha kumida. E kila ki é problema di un monti algen. Por isu ki N ta fla mo si, monti algen sta na mundu pa ben fase algen sufri. Un monti algen, ami N ka ta kre paga lus di ningen, ami N ka ta kre kaba ku filisidadi di ningen. Por isu tanbe N ka ta kre pa ningen kaba-m ku di meu. A ku sta ku algen bo e ka tra sertu, larga. Fase bu vida. Aki bu odja, mosinhu, si N sabe ti undi ki un, un, un algen, si bu sabe ti undi ki algen, kel ki bu ka ta gosta di el más, é kel ki ta gosta di bo. El é kapás di dexa di para si vida pa el pui pa frenti. Pur isu ki no ka no apruveta pamodi si un dia Deus da-nu kastigu, si un dia Deus punu na kes mesmu kaminhu ki es sta, Bu ta oia sufrimentu ke ta pasa. É sima bu ta oia algen, bu ta algen omi ta ba ta da kunpanheru ku faka, ta briga o ta mata. É mesmu kusa mosinhu. Si bu danu un fakada o o pregu friu na na trabadju ku ta xinti kel dor, bu ta rispita algen. Pur isu ki nos tudu nu sta na mundu. Munti algen ten gana pa e amadu di verdadi, ma bo ten ki ta ama tanbe. Nos tudu nu sta na mundu pa nu ben, nu ta trabadja. Pa nu ganha nos dinheru, pa nu kume, pa nu bebe, pa nu sabe di nos família. Ma mi N ka ta kre pa N trabadja pa toma nha dinheru. É si ki munti algen ka ta fase. Un munti makaku bedju tene karu, kasa, ten nada, ten tudu kusa. Grasa a mudjer. Pamodi un munti ka ta paga renda, un munti ka ta kunpra, ka ta kunpra nada. Si, si mudjeris, mudjer pa di Cabo Verde ke mudjer pa lonji kes ke ta ranja kes puteka kes ta ranja, N ta fla puteka propi, N ta fla puteka pa es xatia propi, kes ta ranja, purke ten un, un mudjer ku mas di 15 omi, otu na é na Merka, é na Fransa, é na Luxemburgo, é pa li, é pa li, pa la, bo ku mudjer dentu kasa ku ta sabe del. Pur isu N ta fla mosinhu, sta un monti omi ki tene mudjer ki si nstrima npega, abo ka ta oia, bu ka ta oia, nen mininu ka ta kume, N ta toma ku mudjer ku mininu ku tudu. N ta fla di asi pa nhos intende, ka bon omi ma meste mudjer nau, nau, mudjer meste sin. Mete sin. I xan ka fla si bon, Deus ta dan kastigu. Por isu ki N ta fla, munti makaku beju tene sepa valor, te diamanti dentu kasa, tene oru, te mina di oru dentu kasa, te mina diamanti dentu kasa. Ka sa ta da valor, mosinhu. Dia ki makaku beju tomau el, dia ki e kai na mo di algen ki sabe kuse ki é amor, dia ki e kai na mo di algen ki sabe kuse ki é namora, dia ki kai na mo di kel algen ki ka sabe kuse ki é duensa, Ki memu ki el ta duensa el ta faze, el ta satisfaze si mudjer. Nhos ta dexa di konta mintira, nhos ta dexa di konta N sta duenti, sta kel kila, aku sta duenti. Dja N fla nhos, un monti di nhos ki nhos ta, aki nhos sta duenti, nhos ta konta, nhos ta, nhos ta bai, nhos ta rabenta pa infernu, nhos ta munta, nhos ta munta ki nhos ta txia kasa ku boka stangu fraku. Mudjer dentu kasa xintadu ta pera nhos pa nhos ba kume. N ta fla nhos, ke nho, lugar di nho ki sta mas pertu, nhos txoma-m. Nhos txoma-m. Nhos ta fika, nhos ta maltrata mudjer dentu kasa sima lixu, nhos ta fika trapador. Aki mudjer ranja omi nhos ta fla mudjer é puta. Nho pensa ma mudjer, nho pensa kre ma mudjer ka ta xinti kre. Tudu mudjer ta kre namora. Tudu mudjer ta kre brinka ku si pa sta detadu ku mo dentu di obu di si omi pa brinka ku el. Pa e fasi brinkedu pa brinka ku el kel é di sel. Ten munti mudjer ki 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 na komesu é tudu é sabi, ma ki bai na metadi kaminhu dja ta para. Ka ten namora mas. E si bu ta obi munti omi ta amiasa, mi su laga N ta matau. Ami N ta kre pa nho laga pa e mata, pabia el é morti. Ki ta mata é pistola ku morti. Ninguém é ka di ninguém, mosinhu. Ninguém. Ami N ta fla nun mudjer ka nho seta nun algen pa fasi nhos e sufrimentu, mosinhu. Ka ten nada mas duedu kusa ki ten na mundu. É pa ten omi dentu kasa, abo ku gana namora, bo ku gana brinka ku rapasinhu, bo ku gana pega rapasinhu pa da tapona, bo ka ta da pamodi omi ka ta dexa. Omi sta duenti, abo, abo, abo ranja ku duensa. Omi kada dia ki maxi ta, ta kexa un duensa. É modi, é modi, é modi kriolu unidu, sabi não? Kada dia ki maxi omi ta, abo su ka kre sta, su, abo, imajina un kusa. Mosinha, karni ku ka ta, ku ka kre rataia, dexa otu algen rataia. Omi ku mudjer dentu kasa, omi ta konta mintira, N sta duenti. So txiga na ora di da ku obu, N sta duenti. E dor na kabesa, otu é koronaviru, otu é dor na pe, otu é dor na topada, é dor na obu, é dor na nho ratxa kaiera. Nho dexa konta mintira, pora. Ma mudjer é kes tipu di omi la. Aki omi kexa ma e tene. Ami N ta fla nhos, ka nho txera bes. Nin ka nhos ningen mosinhu. Mosinhu namora é mutu sabi. Rabenta Zé Kadiabu ku algen ku gosta é mutu sabi. Mosinhu tranka lingua na kunpanheru é mutu sabi. Ki fari la di baxu, ki fari la kel na kel kau. É duedu kusa, é pa duedu é ta dau kabaku. Bo ku omi dentu kasa bu ka ta konsigi kume ku bu omi. Bo ku omi dentu kasa bu ka ta konsigi Brinka ku rapasinhu pamo omi ta deta ku kaisa omi ta duense abo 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 ranja ku duensa nton abo ku omi ntu kasa bu ka ta kume ma algen pa fora ta kume ta fa trosa so manha primu ya usa kusa modi doka so manha ami nta fla nhos un kusa mosi Abo akusa di nta deta mosinhus ami nta ka kes omi li pa ranja ku mudjer ki ten ke duensa tambe por ranja ku mudjer ki ten ke memu duensa ki bo ki munti omi tene li ta dau kabaku si nau keli é tristi omi dintu kasa omi aki txiga ora di kume otu ta sai ta ba kafe ka ta ben kasa ka ta ben kasa Ta txega kasa 10 ora, 11 ora, ta txega ta di porta ketu. E ka ta di porta ketu pamodi mininu ta durmi nau. E ta di porta ketu pa diritu pa sufá. E ta sufá, e ta txega ta deta ketu, ta papia ku otu mudjer na tilifoni, ta manda obu pa truka nkuladeira, ta da punheta, bo ku ku sepa kapiton li dentu kasa. Si bu ka ta kume txoma, N ba kume nton, pora. Si nhos ka ta aguenta, nhos txoma Zé Kadiabu li bai. Mi N ta fla monti ku omi ku mudjer kadera rixu, mosi mudjer mama printxenta, mudjer parida ma ku karona na mama, karona na mama, mudjer ta ku ta mudjer propi ma kel la gosi N ta rapara ke mudjer kadera rixu li pamodi ki ka ta jinaziu dja N sai pamo ki ta kadera rixu. Mosinhu mudjer si ka ta kel pamodi son monti leti ki omi ta da nho ke stragadu kes kel leti ki es ta larga pa tudu koba nkuladera li sin é midjor nho kori li. Ami N ta fla mosinhu é duedu kusa ki ten na mundu mudjeris. Si nhos sta li, nho pun kurason li pa N fla nhos un kusa. Má kurason na komentáriu di simona pa N ka ta sai. N ka ta sai pamodi N sa ta ba. N sta ta da rapasinhu banhu. Nho pui kurason li pa N fla nhos un kusa. Ma é so kel algen, ma kurason na komentariu, so kel algen pa riponde verdaderu, verdaderu. Nho riponde verdaderu. Nho riponde verdaderu. N meste 20 komentariu so di, so di, Nixi undi bu sta? Komentariu di kurason brumedju. Pa mos, mosinhu boka di kel kusa é brumedju. Ma Cabo Verdeano, mundu Cabo Verdeano ka sabe. Mosinha kusa triste na mundu. Oxi N ata ben Deus dan dan mostra flan ma N fla ma livru ya daba. E dan kel kaneta li ki N atxa na txon. Munta algen ki sta li na txon. Mosinha, pa fla nhos un kusa. Ka ten nada mas saiba ola trabadju. U manda mensaji porque munti mudjeris é ka omi ka ta manda mensaji, es ke ta manda mensaji. Dja bu txega kasa? Sim, nsta na kasa. Bu ta, bu ta, avi bu ta konta mi ntra poi em kasa. Mosinhu ka ten nada, bo detadu, bu ta spera bu omi pa to banhu pa N deta ku bo, pa bu namora, pa nhos fala, pa bu na petu, pa bu brinka ku un rapasinhu. Dja duense. Mo ku ta xinti? Bo ku omi dentu kasa, omi ta duense tudu santu dia. E dor di denti, e dor na topada, e dor na furu, e dor na pe, e dor na oju, e dor na kabelu, e dor dibaxu brasu, e dor na biku mama, e dor na se mintira ke sta konta. Pa ke? Mo sinha kusa ma duedu kusa ki ten na mundu. Bo sta detadu ku omi ku ten vontadi di namora, vontadi di fasi amor, omi ka ta fasi ku bo. Omi ta buska gera, omi ta buska prublema, ta buska manha. Abo ta abo bu vida nton é so sufrimentu? Mosinhu ka ten nada mas sabi bo detadu ku na petu bu omi dja bu kada ke bon keka di kel jetu abo so na brinka ku rapasinhu abo so na brinka ku ku mama di omi abo so na tora bu maridu kabelu djoa fasi un lanchinhu pode pe kume pamodi omi aki rabenta kusa bu ten ki traze kumida djoa buska un fruta pa nho ben kume ma undi sta kel omi e la simiteri ken ki gosta di simiteri So finadu. Panton ta fla, Mosinhu, N ta fla un kusa, ten un monti algen ki sa ta sufri kaladu, e ka gosta pa bu ta fla pamodi es ta pensa ma bu ta da konta. Pamodi gosi nisin, nada segredu ka ten mas. Nhos ta pensa ma nhos sa ta sufri ma familia ka ta da konta. Abo sufrimentu dentu di transporti bu ta bu ta bota algen ku rostu di sufrimentu. Dentu transporti bu ta oja algen, bu ta oja algen, dja oja algen na konduzi karu ku gana rabenta karu. Avê bu ta pensa, Pora, ami ku ami N ta trabadja, ami ku bon trabadju. É sima un mina fla-m, el fla, Nelson, mi, ami N ta trabadja, N ta trabadja na ospital, mi é infirmera. El fla, Nelson, N ta ganha ben ganhadu, nu ten no kasa kunpradu. El fla, Nelson, nha prubléma é kel un óbu ki N ka ta dadu. Un fla sin, riba ki N fla-u pa bu da-m, bu ta fla, N ta da-m konsedju. Mosinhu, un fla, mi na kuatxa rabesa, abo ka sta maradu, bo ka sta na kadia. Mosinhu, trabadja é kansadu. Abo ta luta di 6 óra di manhan pa txiga kasa aves 6 óra di tardi. La nundi ku ta paga renda, la nundi ki bu ta ku ta ke sta felis, é la ku ta sufri. Nhos atxa ma nho nhos atxa ma nho debe resebe kila? É la undi ku ta paga bu renda, é la undi ku ta sta ku ta ku ta pamodi bu ta sai bu ta manxe sedu ta leba mininu pa kreshi. Bu ta ba trabadja. Bu ta trabadja. Bu ta sai tardi, bu ta buka mininu na kreshi, ten ku el pa kasa, ben pa fasi, pa fasi janta, pa fasi tudu. A ki txia tardi, so pa modjau, bu pabiu, pa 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 pu kabesa dintu ke kusa sima e sabi. Un munti makaku beju ka tene, ta baza punheta mo kabalu. Otu koi ka ta da. Ami N ta fla pamodi ki nho ka ta da. Ma pa es txoma kel ki ki ten fomi, es ka ta txoma pa pa kume. Es ka ta kume, es ka ta txeka kel otu kume. É sima u ta oia omi ku mudjer dentu kasa. Mudjer pa fora e ta da ku lingua pa tudu konku ku ladera, mudjer dentu kasa e pusa kabesa e kaba e sai bai. É sima kaska banana kume. Es skese ma ma pe di banana ta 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 simiadu, bu ta bu ta bu ta simiadu, bu ta rega, e ta kiria, bu ta kria, e ti ke da pe maduru e pa kume. Aian, aian mosinhu. Nos tudu, mosinhu, nos é igual na mundu. Nos tudu nu ta trabadja, nu ta trabadja kansadu pa nu ten no bon karu, no bon kasa, no vida trankilu, pa nu ba pa li, pa nu ba pa la. Ma é tristi pa bu sta detadu ku bu omi, bu ka ta konsigi fasi nada. Inda é nen ki munti omi ta duense, N ta fla pamodi ki Deus ka tra kel duensa di verdadi. Munti omi ta fla mudjer ma es sta kansadu. Mosinhu, dadi ki N nasi, Na ténpu di genti grandi, ténpu antigu na vida. Kel livru ka da nau. Nen Bíblia ka da kel-li. Ô bu ka trabadja ti oji. Nen Zekinha ka trabadja ti oji. Bu ta oja algen ta manxe, ta lavora di sedu pa noti, ta karega buloku di sedu pa suguru fitxa, ta karega agu di sedu ti ki kabelu otu ta kai moku. Má Zekinha sta xintadu sima el sta. Zeka Diabu es sta li na mesmu sitiu. Nunka nu ka oia Zeka Diabu ba trapadja. Nunka oia obu ba panhaku. Nunka oia ba obra. Mosinhu, si bu sta ku mudjer dentu kasa, bu ka, ami N ta fla, ave bu ta txiga dia ku bu ta, bu ka ta kre fase, bu ta kre sta kansadu. Ma si mudjer kre tantu fase, ku ta fla, no, mudjer i di meu, bu ka ta kre pa nun omi mexe ku bu mudjer. Odja, bu kre fase, toma, bu brinka ku el ti bu farta, bu subi, bu pila, bu pila, bu matxika, bu rabenta, bu, bu rabenta, bu sai bu bai. Ami, na minha, nha prisentadi di omi, é si ki N ta fla. Omi ku mudjer, mudjer ku omi dentu kasa ta fla ma es sta kansadu. Bota, bota, mudjer aki fla ma sta kansadu, sta kansadu, oia, ami nada nka ta fasi. Ben bu txiga, da lingua, tudu ratxa kadiera di nkontu sta fla, ami nta fla diretu pa nhos intende, mininu nhos sai di li, ma mininu ta fla, mininu gosta di nta ata na si prenha, imajina, npodi fla, npodi fla, i toma banhu limpu, dieta, abri pe, fla toma, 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 omi ta da ku kadiera kaba, e ba deta na si kau. Mudjer tanbe fase, omi fase mesmu kusa. Ma na ves gosi, kusa ke ta fase? N sta duenti, dor na kabesa. Omi la 3 mes ta e so duenti. Ma pa ba trabadja pa fala na vida di algin, sesta fera sta midjor. Sesta fera so ben di trabadja ta ben ta txiga trabadja la 10 ora di noti, ta txiga ta ben ku amigu. Ta ben ku amigu, txiga kasa i bisti sai bai txiga kasa ti sugunda fera. Te taxu prontu, ropa labadu pa trabadju. Aki ben di trabadja ku raseka ki deu ti ta kansa. Kuarta-fera duenti, tersa duenti, kinta duenti, sesta prontu son di saúdi dipos di media. Ago mudjer di mosinha, ami, pa pamodi ki es ta seta? Mosinha, nho ka sabe ti undi ki rabenta zekinha, rabenta zeka di agu ku algen ki gosta di sabe, mosinha. Nho ka sabe ma ten kel bal pididu ki nha pai fla, el fla ma dia ku kume kusa ku mudjer ki gosta del, el fla, a ki kusa ta ben, bu ta fla, nta torna fasi. Bu ta fasi mé. Mosinhu fladu kumida sabi é fomi, ma ten kumida ki é sabi ku fomi. Nho sa? Ta ten algen ku ten mudjer ku ta ten na bu ladu. Nha amigu ta sta ku mudjer ku bu ta bu ta ka kume, bu ta xinti mas vontadi tunda kume. Pamodi amor sta la. Ta otu ku gana ku ta oia makaku beju. Ku gana kume pa ba papia na tilifoni, pa pa sala. Pamodi ta ten kel mani, ta ten kel dia ki obrigadu bu rabenta. Ta ten kel dia, ta ten, bu ta konta mintira, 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 ten kel dia ka ta da pa konta mintira mas. Ka ta da pa konta mintira mas. Mo si no nu para. No nu para. Ami N ta sta dintu kasa sima sta li. Nu sta dretu mi ku mudjer. Bu kre, bu kre fasi N sta kansadu? N ta ripia N fla toma konta. Toma konta. É di bo. Abo ten mudjer dintu kasa ki nhos sta dretu, nhos sta trankilu ku familia. Pô mininu durmi, abri pé, fla, toma konta mudjer. Pega bu txupa, bu mama, bu, bu fasi ti ki bu farta, bu subi, bu da ku kadera, bu kaba, bu ba subi kama bu deta. Omi tanbe, mudjer, mesma kusa, bu sta ku omi ku gosta di verdadi, nunka sta kansadu nau. Pitara ka trabadja ti oxi. Trabadju di pitara sabi kuzê? Di sedu pa noti, es sta la xintadu sima es sta. Ake txiga kasa si trabadju é kel la. Bu ta oia algen ku bon makina, é sima bu ta oia algen ku Ferrari ka ta ka ta konduzi. É sima munti makaku beju ku sepa mudjer ka era rixu, ke mudjeris mama enbudiadu ki ta ten mas di 4 o 5 mes ka ta puru mo, omi ka ta kume. Kel é verdadi, kel é verdadi. Mas olha, livru dja daba. Ma zangadu ku pilingadu ordena kes omi ki ka ta da ninhun kumida. Mon sinhor, kes omi ki ka ta mutu ku un mudjer li, kes omi ki ta sota mudjer, kes omi ki ta trabadja so pa amanti, es ten sorti, ma es ten so mudjer séria ka ta pô konu. Kel-la ki é duedu. Ami kel-li ta maguan. Mudjer ki tene sépa maridu. Djobe kantu omi ki el tene pa fora. Ami N ta bai, vizinhu ta bai, kolega trabadju ta bai, e mestri di obra ta bai. Ma kel ki te bandidu, dipos ma dipos txoman, e di ki kel ki te bandidu dentu kasa. Nau, es ta trabadja, es ta u ta trabadja, u ta trabadja, ta trabadja, ta trabadja, ta trabadja, u ta pensa na si na trabadju. Mozinho, nu da valor ke ki nu tene, mozinho. Nho da valor kel ki ta da nho valor, mozinho. Ka nho dexa pamodi bu ta kore, kore txada, kore txada, kore txada, bo ka nasi na txada. Un dia bu ta xinta, mozinho, dja N fla nhos, nhos avion na séu, ma algen ta panha na tera. Bu ta oia pomba la tempu ta baza koka riba kabesa. Ma koka na kume na tera. A ke more na tera ke ta kai. Por isso ki N ta fla nos tudu. Si bu ka ta, si bu ka ta rataia ke karni la sin dexa bu ta ken rataia. An bo, ami N ta oia mo te pilon di mudjer. Nha amigu ta oia mo ta pidi-m di mudjer, ma abo bu ta sta segu. Abo bu ta atxa bo é kel mudjer ki mi N ta kume, kel otu ta kume, é kel ki bu sta la. Mi N sta li xintadu sima N sta. Pur isu ki N ta fla, nos tudu nu da valor, nu da valor kel algen ki ta mostra-nu, kel algen ki é nos família, kel algen ki ta preokupa ku nos, kel algen ki ta fase-nu tudu di bon, kel algen ki nen si nu fase-s eradu, el ka sa ta odja. Má nu ta sta ton infokadu na putaria ku zangaria ku mufinesa orelengu otu zangadu bilingadu pur isu N ta fla nos tudu no nos nhos oia kel-li ku kel-li é pertu kunpanheru ma e ka ta oia kunpanheru é sima mama kadera bu ta kore ta kore ka ta pasa kunpanheru ma ta ten ke ki ta pasa kunpanheru pur isu N ta fla nos tudu nu da valor nu da valor N ta fla nhos nhos da valor pamodi dia ki nu toma nhos el ki nu pega ki nu kume ku furu ku tudu nhos ta Ki bira ta ta Doli, ten un monti omi Eu ten un minina Pa nkontra Jezu El fla Nelson, tinha omi dentu kasa Gaju bazofu Gaju Gaju ka ta djuda mi ku minina dentu kasa Ma ka ta El fla mos ku membra Ta sai bazofu ropa di marka Kel kel la kel kel la kel kel la El fla kel dia ki N larga-l El fla Deus da-m un maridu N ranja maridu Mos tra-m di kel kasa Ranja-m otu kasa ki nu fika lonji El fla kantu ki odja-m ki nu kontra na festa El fla mos fika sima ki finadu kamba ne N fla ka final é xuxu ki kamba nel. Pamodi bu ta tene mudjer dentu kasa dretu ku tra valor. Mudjer tudu algen merese ser filis mosinhu. Munta di mudjer ta pensa ma pamodi sta di ku omi dentu kasa ma omi ma mosinhu omi é kusa ki nhos ta pari ka nhos seta. N ta dexa nhos ma ka nhos skese di subskreve na nha kanal verdadi pa fla nhos ta odja tudu video ma minis ka nhos skese ma dia 7 N ta fasi lokura dentu di Suísa, mosi. Dia 7 N ta fasi kusa ki kel-li, ami ya N ba, ami sta na boka mundu gosi, kondu N ta ba pa tudu koba koba N kudadera. Tudu algen, mosi, tudu algen fika atentu pa oia vídiu, pamodi dia, kel dia na Suísa, o tudu o nada. O tudu o nada, mosinhu. Dia Suísa, N ten surpresa, dos surpresa. Un é pa mudjeris, un é pa zangadu. Dos surpresa ki N tene. Verdadi é pa fla, mosinhu, N ta spera ma nhos tudu nhos sta na pas di Deus. Ka nu lenbra di Deus só ki nu ratopadu. Ka nu lenbra di Deus só ki mudjer larga-nu. Ka nu lenbra di Deus só ki ki nu meste nbarka. Ka nu lenbra di Deus só ki mudjer ka ta da-nu kusinha dentu kasa. Ka nu lenbra di Deus só ki nu perde trabadju. Nu lenbra di es sénpri pamodi kel-la é nos nos inkunha. Pamodi Deus fla pa mon djuda-u. Nos tudu nu sta na mundu. Ningen ka ta kre abo ta fase maldadi, ma bu ka ta kre pa N fase-u maldadi. Nton, ka bu fase. N ta kre pa nos tudu pa nu sta na pas di Deus, pa nos tudu pa nu gosta más di nos kabésa, nos tudu pa nu guarda nos segredu pa nos, nos tudu pa nu okupa ku más di nos vida. Ka nu dexa ningen piza-nu, ô ómi ô mudjer. Ka bu dexa ninhun ómi tenta paga-u bu véla. Ómi, ka nhu dexa ninhun mudjer tenta paga nhos lus. Pur isu, N ta fla, nos tudu nu sta na mundu pa nu ben. Fase u ben kunpanheru. Ami si si bo bu ka gosta pa N fla-u pa pa puta ki pari, ka bu manda-m pa puta ki pari. Pamodi? Pamodi nos tudu nu sta na mundu. Un dia nu ta bai. Anos é pasajeru, ma ningen ka gosta di bai. Ningen ka ta pensa na dia di bai. Nos nu ta pensa so na dia pa nu poi algen bai. Nau, mosinhu. Nos tudu nos é ser umanu. Bo tardi pa tudu nhos ki sta li. Nho ba na nha kanal, nho subskreve. Verdadi é pa fla, é nha kanal. Nha video tudu ta fika na youtube. N ta spera ma nhos tudu nhos sta na paz di Deus. Ma ka nhos skesi ma anti nho ba deta, nho ba deta rapaz, nho da mon na testa nho rasa. Nhos omi ki ata duense txeu o mudjer ki ten duensa txeu, N ta pidi nhos, nho rasa nho pidi Deus pa nho midjora. Pa nho midjora pamodi ka ta da. Pamodi ke duensa li, ke duensa li ta pega. Pamodi i un kusa ka nhos pui kulpa na obo ku pitada pamodi obo ku pitada ka ba trabadja ti oxi. Ses trabadju e rabenta kusa. Pari di simola sen konta mintira. Si bu ka ta xinti pa un argen, larga. Si bu ka ta kume ke katxupa li, dexa kel otu kume. Sta un munti ki ten fomi. Nhos omo ki N tebe xurusu li. E pa N fla ma nha ma N ten fomi? Buru na txada. Dia 7 e dentu Suísa, mosinhu. E mundu, N ta fla tudu omi, nhos sai da jinela no nu bai. Pamodi dia 7. Mosinhu, dia 7, N ta konta nhos verdadi go, é pa tudu ku ban kuladeira. Nhos pripara pamodi N sta pripara pa nhos. Nhos oia ma rostu ki N ten li nsin, ma txuba, nhos tinha tempural dja kumesa fasi. Nhos oia tempu, nhos oia, nhos, nhos oia, nhos oia komo ki sta li. Nhos oia mo ki sta, nhos oia. Nhos oia. É un Suísa ki N ta bai dia 7, N ta fasi. Ken ki sta na Suísa, mosinhu? Omi, nho ki é zangadu pilingadu dintu Suísa. Ami, ami N sta ma mi más zangadu ki nhos. Mas kel dia, si kre nhos sta ku nhu mudjer ki nhos ka ta papia ku el, dexa mudjer fika pa la, nho fika pa la, nho bai, nho ba, nho ba odja di ki jetu ta brinka. Mosi, no na fasi kel noti spetakular. Ma N ta ba ku Dios na kurason. Tudu algen ki antis sai di kasa, da mon na testa, rasa, fla nho, da nhu ba ku mi, nhu torna traze-m ku pas, ku bida, ku saúdi. Pa ben, pa ben ringo, pa ben go, pa ben fla di ki jetu ben pa tudu kongulader. Kel dia propi N ta bai. Nu ta pa tudu pa mati kaieta. Bon, nho fika dretu, mosinhu, tudu na pas di Dios, mininu so na so na ri. Nho fika dretu, Dios ku nho, Dios ku mi, pa tudu ku ku ladera. Mosinhu, ka nho skese subskreve na nha kanal Verdadi é pa Fla. Di ki jetu? Nho fika dretu, tudu na pas. Boa noiti. Kuarto.